Christa chu hettohsah ahi. Pathen thu ahi. Pathen in mihem chu mol eikai pouvin, i Pathen u hi loupi ahi. Hettohsah bei jin akoi pon ahi. Hijeh chun Matthew sut Kipana Thupha ahin John Baptist jong akisun. Ahsi lekhathem jong akisun. Ahsi lekhathem ho hi mun chom cheh a kona hung uva, ahsi ahin gop khom uva, hijeh chun Jerusalem a hi lengpa koma che uva, Juda te lengpa pen ahi ti kahet jeh uva hung kahi uve ati. Hijeh chun chu jouse chu Pathen in iti hetsah ham ti chu eihon hetapouvin, hijongle amaho leiset miching mithem te jong Pathen amanchah a, hiche thu ana hettohsah ahi. Hijeh in ahsi lekhathem ho chu Matthew tilou hin adang asun tai. Hijeh chun Juda te lengpa ahi ti hetsohsahna chu amaho chu leng ahile pa chu ahsi hon ana phondoh uva hung hettohsah u ahi. Hettohsah chu Pathen ahi, ahivangin ahsi a kona hettohsahna ahi. Ahsi hethem ho jong chu Pathen in chihna pe a hettohsah ahi. Ahettohsah u chu Juda te lengpa ahettohsah ahi. Leng ahi ti ahi. Hiche Juda te dinga vang kipana le lunglhaina pen chu ahitai. Juda te dinga kipana le lunglhaina pen chu Herod dinga vang lunghanna ahitai. Ijeh inem itile Herod in Juda te gamsunga hi Galil gam hen lang hijongle ama lengvai apo ahi. Juda ten ama jong asupport thei uva, ama jong angailut theina ding uva, leng ahina jong asupport theina ding uva, aman thil ana bolpeh chu Jerusalem hi Solomon sah chu ahile BC 587 a kisumang ahitan. Chuteng le Nehemiah te ho, chuteng le Zerubbabel te ho nasah u jong chu mang ahitai. Tua Jerusalem vang hi ahile Herod in asahdoh e. Herod in hiche Jerusalem asahdoh vanga amaho kipah lou ahiuve. Ibola kipah lou ahiuvem tile Israel le Edom mi chu kitoh lou ahi. Edom mi akitin, Edom mi ho chu koi ham itile Esau chilhah ahi. Esau le Jacob chu anu oi sunga hung peng kop ahi. Esau peng masa a, chua chu Jacob hung peng ahi. Hijongle upat kichu ahi. Ahitah a pat a hung kidou peh ahi. Hijeh a chu, hiche chun achung uva lengvai ahom chu, Rome gam chale na len ahi hijongle, hiche lah a chu Juda gamsung, Palestine gam hi, Herod in ana po ahi jeh a chu, hilai tah a chu Herod in vang ama ahi, alungthim atoh kha ahi. Juda te lengpa ahi ti chu apom dinga pha Israel ten ana pom kit pouvin, apom lou dinga pha Herod in apom in ahile, mi tamtah naosen tamtah asuhmang lon ahi. Hiche hi. Ijeh inem itile, Juda te lengpa apen a ahile, keima Edom mi khat chu, kei chilhah ten ahin lo talou ding, chuteng le alet teng le kei lenggam asun ding ti chu, aman politics natiu. Achihna chun hiche chu aboldoh ahi. Hiche ahin boldoh, Juda te lengpa ti asut ahi. Israel ten ahinkho uva angahlel pen, adangchah pen hi, thil dang ngah lou ahi. Lenggam angah u ahi. Hiche lenggam hung lhun ding angah u ahi. Angah kit jong hi ipi ham itile, keihon Messiah kangah u ahi, Joshua kangah pouve ti amaho dinmun ahi. Jesu chu kangah pouve, keihon Christa kangah u ahi tia Paul in lekha asut seh le, Jesu Christa ati ji khu ibola asut ham itile, hiche Jesu chu Christa ahi, tia asut ji ahi. Amahon, hiche Jesu ahi, Christa chu ahi e, ati kit u ahi. Hitia chu kinel ji uva, hiche ahi. Hijeh a chu, Joshua kiti chu min ham itile, min hi behseh lou ahi. Amin chu isei dinga la tam ahi. Tulai a eiho lah a Israel kati tampi, ita min louva nakou le ahet thei tham ata. Amin dihtah chu Joshua chu, eiho pao a ile dinga ahile, huhhingpu tina ahi. Mi pao a chu min dinga kilo vanga chu, eiho pao a ile doh le huhhingpu ti le. Joshua kiti chu. Ahung pen pet na Joshua ti chu hung um ahi. Apen masang peh a min chu Christa Messiah um ahi. Messiah kiti chu min ham iti le, eiho pao a ile doh le, amin chu leng dinga thao kinu ho chu Messiah kiti ahi. Ama bou Messiah ahipon, David jong chu achapan laiya leng dinga thao kinu a, aupat nunga bou leng pang ahi. Thilpha tampi abol a, cha mite Israel te jong Christa a kona ahuhdoh a, chujou peh a bou chu Saul thi nunga ama chu leng chang abol ahi. Chuchu ipi vetsah ham tile Pathen in Old Testament a thu chu thulhun thah ahin vetsah ahi. David in achapang laiya leng dinga thao kinu ahi. Ahivanga aman amite Israel te chapang cha ahivanga, thalchang le chemjam a aman gal ana jou louva, songchang a gal ana jo a, Goliath a kona, Philistine mihatpa a kona ana huhdoh banga chu, min imacha seh lou, nemcha khat a gel, thupi lou a gel, Christa jal a tonsotna hi thina a kona eihuhdoh diu, eihuhdoh jou teng le amite sem a, chuteng le ama van gam a leng chang ding ahi ti chu aphotchet ahi. Hijeh chun ama chu leng dinga thao kinu masa a, chuti a chu but. Khonung peh a, Saul athi nunga bou leng chang ahi. Hibanga chu, tuna jong Pathen asei chu, leiset a Satan kiti hi, leiset a um laisea ama leng chang lou ding ahi. Satan hi lei a kihet lha a, vannoi a kona kinomang tah le bou ama leng chang ding ti chu Pathen ihilchet sau ahi. Hichu ahi, leng dinga thao kinu tina ahi. Amin mong mong chu isei dinga ahile, Isaiah in jong amin asei jin, Isaiah bung 7 chang 14 a chu ipi asei ham tile, amin chu numei sunga hung peng ding, nungah thenga peng ding, amin jong chu ipi kiti ding ham itile, Emmanuel kiti ding. Emmanuel chu amin ham? Amin ati uva amin hilou ahi, chu chu Pathen in eiumpi uve tina ahi. Isaiah themgao in ipi asei kit ham tile, bung 9 chang 6 ma chu, chapa khat ahung peng in, ahung peng in, ama chu amin jong, ipi asei ta amin chu, Thumop them kidang, chamna leng chapa kiti ding ahi ti. Thumop them kidang, chamna leng chapa kiti ding ahi ti. Amin jong chu ni akoi kit thum ahi tan. Ama leiset a hung le kot kahi, lampi kahi, kelngoi chingpha kahi, ati le amin chu atam atam ahi tan, chuchu ipi ham tile, atam atam chu ahina atam ji ahi. Ajeh chu ama ahina atam ahin, eiti hina atam lou ahi. Kai mi le ko le chu pastor pung ahi tilou, evangelist pung ahi tile hi pen na chu adang kichang lou chu. Lhagao thilpeh ama chu ijakai, ijakai chang ahi, eiho chu ijakai kichang jou lou ahi. Mi chan khat chu kichang thei lou ahi. Lasem ho lhagao thilpeh jong kichang jou lou ahi. Hitabang. Atao ho lhagao thilpeh jong kichang lou ahi. Pathen in taona apeh, lhagao thilpeh apeh jong mai. Atao a le mi kitilkhou jong mai. Ataona a kona mi pengthah jong tam ahi chu. Atao thei lou chun ijui vanga chu hithei deh lou. Hichin pha ibol jong le doh teh tut bou ahi. Mi a chu chin pha kan lou. Hiche hi, i Pakai chu vang, ijakai, ijakai ahi, amin chu bulhingset. Ama chu Pathen hing chapa. Ama chu Pathen um ahi, ijakai chamkim avat umlou ahi, midang sah theina ahi. Ama chu abol mo ding um talou ahi. Anina thu hettohsah chu ipi ham tile, ama thu hettohsah chun athilbol kidang ho chun ama hettohsah ahitai. Chuchu koi hettohsah ham, Pathen hi thil kidang bol. Hijeh a Philip koma asei hi. Thil kidang kibol ho jeh hin Pathen chu kei a um e ti tahsan tange ati. Pathen kahina chu tahsan tange ati. Thil kidang kibol ho. Hijeh a chu Juda ho koma chu ipi asei em, John bung 6 ma chu. Melchihna kidang ho kibol jeh a hi neihol lele u ahipon, changlhah naneh jeh uva neihol ahi. Hiche changlhah ineh le igilkel kit thei, amang thei, anu, holnan kisa nung ding hun lang, tonsot kisulunggim jo in ati. Tahsa phatchomna chu ati ahi. Chu chu melchihna ho chu kihet tusah ahi. Tunai tahsan theina chu. Ahsi lekha them hon ahet tusah ta. Kelngoi chung ho koma jong vantil in ahet tusah. Kelngoi chung hon jong, chea Mariam le Joseph koma naosen chibai gaboh uva. Ahsi lekha them hon gaboh uva. Thil jouse ahet tusah ho le. Pathen in ahel uva thu asei a, vantil se ho chu asei pehna chu Mariam le Joseph jong chu alung kidang te. Kidang sah ho. Hia chu, tunia chun, John chu mi thupi tah, Pathen thupi a peh ahi. Ama chu anu oi sunga ama pat a lhagao mi. Ijeh inem itile, anun. Anu chu, Galil gam a aumna chun Pathen in, Mariam chu Galili gam a aum laiya chun, nanu lamnu Elizabeth jong gache in, thinglhang gam a, ama chu Juda gam a cheng in, gache le chun, ache nga sei nu chu, nao aum in tu lha 6 ahitai atile, agache le, akhat nu che a, agalhun le, ipi ham itile, Elizabeth, nao gop lha 6 hi chun, oi sunga naocha athom in, atha anom in, akichom in, O ka Pakaipa nu atin Elizabeth in jong lhagao in aseidoh tan. Ka Pakaipa nu ati chu, Christa vannoiya hung ding, Emmanuel, chuteng le Messiah anu tina ahi. Chungnungpen nu tina ahi. Nang hi, atia. Oi sunga naocha atha anom in, aman akam tah a Mariam chu, chungnungpen nu. Ka Pakaipa nu, hoilam ipi thu hitam ta. Ka Pakai Christa anu, atia ana phondoh thei jeng ahi. Chuchu Pathen in ama a kona aphondoh thei. Oi sunga naocha lhagao jong chu chu ahi. Hijeh chun vannoi leiset a, numei sunga peng lah a chu John Baptist sanga chungnung jong umlou ahi. Anu hina a peng ahipoi, Pathen thu a peng ahi. Pathen in peng dinga thu apeh jeh a peng ahi jeh a chu chungnung ahi. Loupi ahi. Ama chun ahettohsah da asol ahi. Ama thu hettohsah chu ipi ham itile, ahung teng natahsan un ti ahi. Ama hi tahsan thei tah, mi le peng jong tahsan thei tah, kilom tah, achonna khanna hin lang, eima jouse lhinga, mihem toh kikhetna um ahi. Aneh acha jong, mihem neh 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 lou. Khao le gam khoiju aneh. Saum jenga kisem. Alim jong kimu lou ahi. Ahivang alim jong chu mihem mit vena tahsan thei. Herod jeng in jong kichat. Mi jousen ama vang khu themgao ahi ti asei jeng. Chungnungpen a koi hin ama chun ahung teng natahsan ding. Ama chu ahung teng natahsan ding. Ama chu chunga chungnung ahi. Alet dan, aloupi dan chu akengkoh khao sut dinga lom kahipoi ti chu ahettohsah da Pathen akoi. Chuchu koi ho hettohsah ham, John in ama ahetpehna chu, midang hon ahung teng nasan theina diuva chu ahettohsah ahi. Hichu chu John in achama ahettohsah ham, John in achama ahettohsah ahipoi, Pathen lhagao ama a uma ahettohsah ahi. Pathen in ama a chu uma ahettohsah ahi. Pathen lhagao in ahettohsah ahi. Ani channa tunai tahsan thei diu te masanga themgao ho sen jong mihem a hung peng le ti chun ahettohsah. Isaiah themgao in, naosen khat apeng in, chapa khat ahung peng in, ati e. Bung 7 chang 14 a chu, numei sunga peng ding ti asei. Mika Bible chun Bethlehem a peng ding ti asei. Hiche jouse chun ama chu chamna, huhhingpu ahi ding chu aseidoh tan. Ahivangin Zechariah chun, Zechariah themgaopa chun ipi asei em tile, ama chu Olivet mol a hung kum ding ti chu second coming ahi. Chuchu lenga hung kum ding asei. Adam a pat a khang sagi channa pa Enoch chun hitin asei in, achanga hung ding ati pon, mitheng 10000 toh vanlaijol a hung kum kamu e ti chu. Tuna ikaltou rapture kim vanga chu, achanga hung ding ati poi, amitheng te 10000, atahsan ho chu toh leiset a hung kum ding ati Pathen thangvah in kati. Hiti dinga loupi le ti. Chuchu themgao hon amu chu, ngive hung ding ti amu uva, Israel ten ana het lou le, tulai ja eiho gam a Judaism kahet lou, het lou. Khatvei seh seh hung dinga agel pau chu, chulai chu Bible dihlou ahitai. Bible hetnau dihlou. Khatvei seh seh hung ding ahile, khat in peng ding ahi ta, khat in Olivet mol a chot ding ahi ti le, themgao ho jong chu jou hita chu la koi a chu kila dam kati. Themgao ho itahsan a thusei itahsan. Ni ve hung le ti apuipi chu. Judaism ho khat eingailu tah dan a kisei khat amin ama chun. He o Judaism agil dan kisei peh le la, na hai hil ding ahin. Eve, na lo ha tam jep tan pa mai kasah jeh a kasei peh lou ahi ti. Ijat kalo bon he du da lou. Ahivang a independent church ho pension na pe pa, na pe phat phat lou a hoi ta sei peh ding kati e ti chu. Hibanga Pathen ngailu a vangam na lut lou ding kakona e ati chu. Ina mai kona le man ei ga kona ti nalai. Ahet lou dan chu, ahivang i thu het adih e, i themgao ho thu het toh sa chu. Zechariah hung kum ding ahi Olivet mol a ati a. Bethlehem a hung peng ding ahi ti poi, hung kum ding ahi. Isaiah in jong hung ding ahi. Enoch in jong hung kum ding ahi ti. Pakai ama toh vana akal a chu. Hi, Zechariah in hiche Olivet mol a akaltou lai tah chu. Pakai ama toh cha kakaltou na mu banga cha kahung kum suh kit ding ahi ti hi Pathen thangvah in ahi. Hiche chu nahet toh sa. Pathen thu itahsan, Christa itahsan nau ti pham til ama tah het toh sa. Ani channa solchah hon het toh sa. Hijeh chun Galatia houbung miten cheptah na lauvin, dan thu a che kit ding tiu le. Paul thu hi lhing poi, dan thu a pai ding, mi anop nop a chonse ding atai. Dan thu a pai ding ti ten Pathen peh khat ti bol a aman pai ham ta. Paul chu nelkalna le, nasatah a, solchah hina le, athu hi adih poi ti uva ahile, Paul in Galatia ahin jihna chu, ahin jih phat na ipi jih tam tile, ibola kei thuhil chu adih poi nati u ham. Ahin tina chu, ken kamu hi, ati, chang 11na chu. Mihem a kona kamu ahipoi. Min ahil ahipoi. Solchah ho chu nuva kipan thupha hung sei uva nangho banga kaja a katahsan ahipoi. Pakai amatah in eikihoupi a Damascus uva eikhom a, nang hi chidang namdang te lah a kathu hettohsah napan ding ahi, atia, phatecha eiphotchet a, hichea chu kalsong kahin kei a chu nangho adih poi tia lungthoi thei kahipoi tina ahi kati. Paul thu hi adih tiu chu Paul chu Pakai amatah in akou ahi tia chu adih kiti e. Adih a chu thi jong kichat talou ahi ama. Sadhu Sundar Singh jong chu ama, Sikh te hoa thempu insung hen lang, loupi tah ho ngailu tah hi vanga, ama chu apanga asei a, a inkote ni chan dia asei a, anam mite amuda vanga, ahai thei lou chu aman, Pakai amatah chu amu ahi jeh a chu ahettohsah ahi, chu chu thingam a ahettohsah ahi. Sopite ho, tuna jong chu hettohsah da chu ikoi. Tuna chu eiho chu ahile, John Baptist ahung teng le natahsan diu ahi ti hi, tuna vang houbung mite chu, Pathen in lhagao eipeh uva, hinna eipeh uva, athilbol theina eipeh peh louva, ken kahettohsah hilou, kei Pathen eipeh hettohsah chu, Christa hi Pathen chapa huhhingpu ahi ti hettohsah da eikoi hi Pathen thangvah in kati. Houbung a eikoi hi, eikoina hi, asei cheh da eikoi hi pon, ibol thei cheh a ipan nau jong chu, chong chu ihettohsah u ahi kati. Atao da koi, ahao ho jong thilpe da koi. Ahao man a ama thilpe atam man a chu nang anvai chapan napeh jou lou jeng thase hi, nang bol thei a chun gunchu le chun pha hi jeng a. Hiti dinga Pathen ibol thei lou thum lou pi. Eipeh ho ibol thei a hi lut da ipan le Pathen kipa pa hi Pathen thangvah hi chu. Pathen vang chu ijakai nei soh kei, nangin vang nanei soh kei lou. Nanei pha a chu Pathen lou, Pathen nan toh le ti. Hia chu eiho jong hettohsah da eikoi. Hia chu leng dinga anga u ahin, leng dinga hung ding chu. Anga u ahin, ahung pen phet na chu huhhingpu hung kiti ahi. Hia chu ama leng ahi theina dinga chu na atoh ngai. Hia chu ama chu ipi bol em tia le ahung phet na hi. Anatoh chu, Paul in Corinth mite henga ajihna chu ipi ham tile, anatoh lentah chu Isaiah themgaovin chamna leng chapa kiti. Hia chu Second Corinth bung 5 a chu ipi asei tam tile, Second Corinth bung 5 chang 19. Hiche kichamna thu chu Christa a Pathen uma, vannoi leiset mite themmona a sun louva, amatah kichamna abol jo ahi. Chule, chuche kichamna thu chu keiho eipehdoh uva, hiche jeh a chu Pathen in keiho lengpa laiya eipansah uva, keiho a kona chamna athum ahin, keiho Christa dinga palai kahiuve. Christa dinga kathumnau chu hiche ahi, Pathen toh kicham un. Ama a chu Pathen chonphat ichan theina diuva, chonset helhel pa chu eiho khel a chonse a sem ahitai, Pathen thangvah in ahi. Hiti dinga chu Pathen first coming ibola hung ham? Joshua chu huhhingpu tina ahin, first coming huhhingpu a hung ahi. Hiche chu Israel ten lengdahna ngah u le kipan u ahi. Huhhingpu. Chamna bol dinga hung. Chamna bol ding le chamna umpoi tia photchet hin ipi bola chamna um ham tile, eiho chu Eden a chonsetna thisa ahitauve kati. Pathen toh kidou ahitauve. Pathen toh kidou a, Pathen toh kitimat thei talou, vangam lut thei talou. Ichonsetnau anasat dan chu ipi ham tile, anasat dan chu thi thokit jong um talou, vangam jong kilut thei talou, Abraham jong lut thei talou, David jong lut thei talou, Noah te ho jong lut thei talou, masanga themgao sese jong koima lut thei talou. Ahivanga amahon kipana sangtah nei chu ipi ham tile Pathen thu ana nei chu, hettohsah khat ana nei chu, Pathen ana hettohsah chu amahon kipapi chu ipi ham tile, mol chunga kelngoi atha uva, nolna beh atha teng ule, akelngoi chun alhat doh ahipon, hiche kol kelngoi, nolna bei katha banga hi, Pathen in achapa, nolna bei Christa ahin tha ding, ama thisan a, kelngoi thisan hilou, hiche kelngoi, nolna bei kithat banga achapa ahin tha teng, kei mi chonse lou Pathen lunghanna a kona eihuhdoh ding ti ahet uva, kipah tah chun atha uva, akelngoi tha uva kipah hilou, atahsan jeh uva, alim atho uva, achapa thi atahsan jeh uva, Pathen amaho chu thim achansah e. Christa hung hile Abraham jong lut lou ding, thi thokit jong um lou. Christa hung hile vangam kot kihong lou hi, iti lut ding ham? Athi thokit jong um lou, vangam kot jong kihong lou. Vangam kot kihong lou le atahsan jong le ija lut diu. Amaho chun, Christa hung masanga ho chun, vangam a dia themchanna, vangam lut theina ticket bol le hina, akot hongpa hung lou le lut thei ding lou ahi. Christa hung lou le amaho thi thokit jong lou. Ajeh chu Eden a kichamna um lou le, Pathen idounau le Pathen ichonsetnau, Pathen lunghanna chu, hiche chu thi thokit um talou hi. Tonsot gam lut kit theina um talou. Hin kit theina um talou. Hijeh a chu Pathen chu abol ahi. Rome a chun Paul in asun in, tulai ja ihetna ho, malai ja Juda ten ahet lou. Rome a chu ipi asun tam tile, Rome bung 5. Chang 9 a pat 11 gei sim inge kati. Rome bung 5 chang 9 a pat 11 gei. Chuti ahi jeh chun, eiho tun, Christa thisan vanga chonpha kisim ihi ta jeh un, achungchona ama vanga Pathen lunghanna a kona huhhinga um tei ding ihiuve, Pathen thangvah in ahi tai. Pathen lunghanna a kona huhhinga um tei ding ihiuve. Eiho Christa thisan vanga, kelngoi thisan hilou, gancha thisan hilou, Pathen chapa lailai thisan vanga chu chonpha kisim hita, Pathen toh kicham ding lam ta le. Pathen chapa chu chamna leng ahi. Ama tailou a chu chamna umlou. Ama chu chamna sem ahi. Chang 10, ajeh chu, adouva ipan laitah uva Pathen chapa thi chun Pathen toh eisuhcham ahita ahile, acham kicham jeh uva chu, achungchona ama vang, ama hinna vanga chu, huhhinga um tei ding ihiuve. Ama mi huhhing jal a chu, eiho chu huhhinga um tei ding ihiuve, ati e. 11, chuti jeng jong hilouva, tun Pathen toh eisuhcham uva, i Pakai Jesu Christa vanga, Pa jong i kipah u ahi, ti hi i kipahnau hi eiho vanga hilouva, Christa Jesu vanga kipana ahi. Jingkah isei hachang pa kipana chu eiho a ahipoi. Aman eipeh u ahi jeh in Pathen thangvah in ahi. Ama tilouva adang a inei thei lou. Hiche dinga chung ahi Israel ten la thil dong le. Isaiah themgao bung 9 chun hitin aseiyin chang 6. Isaiah thu tamtah kasei lou ding ahi, Bible chang 6 kaphohdoh a kasei ding. Chang 6, bung 9 chang 6 man sim pan inge, chang 6 chang 7. Ijeh inem itile eiho dingin naosen khat apengin, chapa khat eipeuve, Pathen chapa khat ei, chapa eipeuve, tina ahi. Chapa khat eipeuve, alengkouva vaipohna apoi, alengkouva vaipohna apoi. Aleng hina chu um thouvin ahi. Alengkouva vaipohna apon, chule amin jong thumop them kidang tah. Thumop them kidang tah. Athu chu jou um ngai lou. Athusei jong guilhung ponte ti ding um lou. Asei vang khu, chi vang khu dih ponte ti ding um lou. Asei ho chu abol teitei ding. Mihem tabang hilou. Ana sei khel e ti jong um lou ding. Bol khel e ti jong um lou ding. Asei chu ama asei chu. Adih hi jing ding ahi. Thumop them kidang mong mong, athusei a tama um jing. Athusei jong dih jing. Athusei cheng khat cha jong mang lou ding. Mihem thu mang thei in leiset Pathen thu vang mang lou ding ahi. Asei hung lhung ding, asei ho jong mang lou ding, tahsan ding ahi. Chule thumop them kidang tah, thanei tah. Pathen tonsot mipa chamna leng chapa kiti ding ahi, Pathen thangvah in hen kati. Tonsot mipa, apenna jong kihelou, athina ding um talou, angahna beipa, hiche tonsot lengpa chapa kiti ding ahi. Ama chu. Mipa chamna leng chapa kiti ding ahi ti. Avaipohna le chamna angahna bei khangtou ding, Pathen thangvah in hen kati. Mi lenggam chu kum suh cheh cheh ma chu la. Solomon jong apachat leng uva ajona langa nem dep dep ma chu la. Achapa khang a nem ta chu la. Atu achate ho Judea khang a mang ta chu la. Ama vang man kium lou ding, khangtou cheh cheh ding, chungnung cheh cheh ding, loupi cheh cheh ding, thupi cheh cheh ding. David lenggam le alaltouna chunga touva, aphudet ding le, adih a thu atan a, atuhdet jing dinga. Tua pat tonsot geiya tou jing ding ahi, Pathen thangvah in hen kati. Chomkhat tou lou ding, thi jong thi lou ding, mang jong mang lou ding. Tonsot tonsot na ama leng chang ding, tonsot tonsot na lenggam mang lou ding, amite jong mang lou ding, alenggam mite jong mang lou ding. Ahitia ama chu thupi ding, Isaiah themgao hita chu ahettohsah a Pathen aseipeh ahi. Thanei pen Pakai toh pan jeh a, hiche hi kiboldoh ahi, eiho boldoh ahipoi, eiho thamdoh ahipoi, nang natoh ima ahipoi, mihem a kon ahipoi. Thanei pen Pakai, Pathen mipa, hatchungnung Pakai toh pan le, mo abol hilou toh pan nati teng le, tonglou thamlou hilou, ama thi jal le, ama kipehdoh jal le, eiho dinga lou a, ama eiho dinga kipehdoh a, thina chan geiya athoh jeh a, atoh pan jeh a hiche chamna le tonsot lenggam hi hung kitungdoh ding, ama tonsotna leng chang le, amite tonsotna mang lou ding, kipah ding, thanom ding, alenggam David laltouna aphudetna, tonsotna kichai lou ding hi, eiho boldoh hilou, eiboldoh peh uve, Pakai u toh pan jal a hiche eiboldoh peh u jeh in, ibonchauva dingin Pathen bonchauva phatthei eiboh peh tauhen.